Nanje. Inde. None. Jewe nzira samari. Ego mama yangu. Wewe. We Bella. Bella. Aha. Nyoko ari he? Ari mu nzu. Bella niwe ashaka gushirako amazi ya marike. Nyina wiwe ntari ngaho. Muhamagare nyoko. Wowe inzara yawe muhungu wanje wewe uzomara amaza kwe ufise inzara irenze mwana. Mawe birebwa n'amagara igenzo bane muri wa karede narembye muzobinzanira. Mukaza umugabo wawe arashonje, imboga zaraye, shirako amazi y'ubugari, je ngiye kugura ubufu, sivyo? Sawa mama, nta kibazo. Kandi ube bimbabura ningana n'ingoga, urazi inzara ngene imubangamira. Sawa. Ngiye kugura ubufu. Mawe wibuke n'amagi. Uzuze nyamagi nkane canke atanu. Shira nani isoni. Nibiki? Urashaka kuzinduka ukoma induru gutyo nk'umwana gusumba umwana wabyaye ngo baguhereze ubugari. Reka iyo serereka iyo mvuze mbamugiye nawe mbamugiye n'umukobwa wawe. None mama wawe niwe aza ko amaze usumira umuntu w'umugabo, wowe ntiwoza urazinduka kurondera. We ntiwozinduka. We ntiwozinduka kubera ko utazindukira mu isoko nk'abandi abagore utangure kudandaza nawe. Waramaye imitahe. Reka ngende kwa Arika mugabo ukamenyera usi. Ndafise 2000 nabitse udandaza irengarenga. Mugabo uranyaruka. Je sintevye. Ibiro bingahe? 3. 3? None ya magari. Genda ucumbe imboga ni nyinshi, ara inyama nyinshi. None tukwicarika ngaha. Amazi araye. None izo mboga mugire mukoze ubugari. Izo mboga mugire mukoze ubugari. None mama wawe bazibitse musi y'igitanda ko amasafuriya yose. Waramenyere wa musuma we. Urazi iminsi yose. Yagize. Yari imboga zose umwana wawe n'umusuma karuhariwe. Urashobora Bandure kure wereke. Bandure kure Bella. None wowe uzoga imboga kugera ryari? Yiza umwana wawe ntiyiba mu nkono. Umuhungu wawe niwe yiba afise akaboko nk'ak'imbeba. Umwana wanje ntiyiba. Umugabo nk'uwo arashobora kwiba. Nimba ari kumutetse. Umukobwa wawe natetse ikiro cy'inyama. Ikiro cyose arakimaze agasoma. Mama uyu mugore asigaye afise indero. Jewe je n'umusuma jewe. Wewe mukazana wewe. Urabahirye je namwiboneye neza imboga niwe Jewe. Mama yawe uransuzuguye urangana. N'amagufa yawe. Uyu nyene umuhungu wawe. Kiza. Agogona nk'ugurira amagufa. Niyo mpamvu nyatsi inkoni ngo sinamukubita umukobwa wawe. Uriko murahukira umwana ngo ni we yiba mu nkono, umwana waje na. Burya uriba mu nkono kweri, zirya nyama zose, imboga zose twama twasigaje niwe wama waziba. None mawe mba nisonze none ndazirya nyene. Erega mawe burya je naragiye kwa muganga mwibanga. Muganga acampora diyabeti yintuze inzara. Rero ubu ndi ku miti. Waraye ndi ku miti. Diyabeti y'inzara. Diyabeti y'inzara ubu ndi ku miti. Diyabeti igwara abantu bavyibushe ntigwara abantu bato bato. Urabura kuva muri iyo nzu ngo uje mw'ibarabara uje guhiga amahera, nkuguma wicaye ngaho urwaye diyabeti y'inzara. Iyo nzara yawe ni kubera utarondera amafaranga. Yaba wari ufise amafaranga niho usonza nk'umwana. Nyene baguma bagura amagi, bagura amagi. Kumbe baruzi ko inkono yose wasize usanga je uretse ko atavyo nzi revyo. Genda ucumbe ngiye kugura ayo magi. Ikigabo kiza kirakora mu nkono. Umwana wawe bagira utora inkoni ngo ugire unkubikire umwana nawe. Namukubi hari ubwo wese wese ndamukubi. Ahubwo rero nashatse ntamukubita. Abashatse ntamukubita. Mugabo wese warongo ni mugabo w'ubwenge nukuri. Yego waraye. Ubwenge uriba mu nkono. Umugabo w'ubwenge uriba mu nkono uko ushaka. Niki? Nese byo mama bayashumye ndabiga. Ahubwo ntumarama. Iki? Nya. Kigugu. Uriko uranswibaguza? Ugusubire n'umundi muntu. Ndaguhondera mu gitanda. Nuba iki? Nubona? Hinga tuza guhurira ku gitanda ndaguhereza. Iki? Uzomara amara imbere y'abantu gukora mu nkono. Uno munsi ndara n'ugwembe. Jewe kirofa. Aramakije. Ingeso ntayihevye.